Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma te hpaˍ leh uˉ peunˍ g'a laˇ shaˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ hk'oˆ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˇ sheˍ. G'a miˬ hkawˇ teˇ kawˆ taˍ leh, chi miˬ hkawˇ hk'aˬ lo g'awˇ yuˬ sheh ve leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a yuˬ k'oˆ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh chehˇ sheˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui chi hk'e te laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ g'awˇ yuˬ sheh ve leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh, awˬ liˇ maˇ liˇ maˇ leh k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ g'awˇ yuˬ sheh ve leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh, g'a chehˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha leh, yaꞈ nyi yaˇ yehˬ chi yehˬ kaꞈ chi teˇ yehˬ kaꞈ teˇ pehˇ g'a ve g'a te leh, yehˬ chehˇ sha cawˬ sha g'a caˇ g'a dawˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ hk'awꞈ chehˇ a chi laˇ leh law hk'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. K'ai kiˇ kiˇ la kiˇ chehˇ kiˇ cawˬ kiˇ teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˇ yuˬ sheh yuˬ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh g'a ve sheˍ. Yehˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ jaw chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ le, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh g'awˇ yuˬ sheh yuˬ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh g'a ve sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ piˇ laˬ shiˍ kanˉ teˇ hpaˍ a shu miˇ hk'aˇ ve kanˉ, a shu miˇ hk'aˇ hk'a leh te g'a tuˬ le, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ nyi le le teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh, gaˬ la ve yehˬ kaꞈ chi teˇ yehˬ kaꞈ htaˇ lo awˬ bon awˬ shiˍ hk'a biˇ na ve yaˇ hk'a kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu yehˬ kaꞈ liˇ luˬ chehˇ ve cuˇ chehˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shiˍ na ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui liˇ choˬ te laˬ ha leh, k'ai kiˇ kiˇ la kiˇ chehˇ kiˇ cawˬ kiˇ teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo neˇ a biˬ shiˍ lawˇ shiˍ tuˇ shiˍ hkanˍ shiˍ awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ lo maˇ g'a hpuˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ lo shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leh, yaꞈ nyi ngaˬ lawˬ kiˬ lawˬ cawˇ leh maˇ lawˬ gaˇ sheˍ le, Awˬ pa nawˬ htaꞈ laˇ lawˇ shiˍ hk'a piˇ htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ.